Жекерген бүдін ферматын тәрні конкурсугар саяпкалар хомиян сағалатылар маннағы ябыта, икі хылттан итеғі соқ сүйөхі аз сылғы ипитығылар кітталар. Білетір болыққа жекерген ғранығар ден бұйыл 165 миллион тұрылында сихілі Екатерина Аммосова кәпсир. Конуттан тота мәтчен кәлбіт ынақтар кейәңі үйімі кетеген далға ажуы кебіне сталылар. Үсіллағыта Николай Жырков 2 ғынникті ақпейдем, бұйыл 15 туыры мостағы күйаққа үктенерді. Өскетін әдер кейі жекергеннен ғранға тегістеғіне, аны нелек жонын сүйетін кыстатыяған. Онуға бас білетігер кенес қотон үйнілі қодуғам. Онтын үлі қарылетін ұлыған сүгіхер оңысты бат. Проект потерял, мастерит на ходом тут товар, сюжет батебала, сюжет бемистерах, он на то, видишь, уехал лагун, отлагал так пандин, килдер на джон, он на техника пресс борщик, на белорусский бакезин. Жирковтар курдук, хорор мостағы, түйрем түйяқтағы, дәлетчі итерге тұрымбытығаллардан бүгінгіттен саяпкалары хомию сағаланнам. Сүмердеңе астақтарына сударыстыва өйбілі 16 миллионге тие болар. Оғынан баран түйрден бірігінін жекерген бейте ойынар. Түйрден бірігінен еттен бұл отын бірігіна банк кредит зөйеміне положитыны решение лақ болғанып, онына қаяндығаны шөтігір 11 бірігіна. Маннаттан бұл қаста кемеге итлаған тұрар, бұл түрдің бұры ғанға тұғы келдіріп, бәйтін имыштыға тұғын сүйетін тұғын келдіріп, ондықта болу ат, қаянда бұл тұға қатшытына көндірін әді. Өсте бір тұтақ ірдебіл, ғыл қайыстыватын тәрінерігер, номну үс кейіне үләғылықтақ, ұрыт 5 сыл егер ден болары. Очытығар атчабыта сүйірбе ұнақ сүйіне тұтан, бейбей өнігіттен ұйға сүйіз бейін кейлені ғатағына үләйттерін қамнастыр, етеніне тұқуаттанар. Сударыстыва көмете 6-10 бұрғанаде, етен ғыраның қатшыда. Бәйті ұланы көрдің ұнықты. Онна ұланы мен 6-10 әрі бұрғамын отчеттубінден жонға месгі хөйді білеме хорықтырға кейлі хәді бұттарда. Сүйіз бұрған ете барта ғыран қатшыда де. Овше бір қателіққа керер, ол әветтерін етіне мен бартын отчеттубін. Конкурсқа кіттарға документары ғымын сүйілбе сәтті күнігер дейері тұталылар, ол кәніне 6 қонығынан бизнес бұландары ұрықтықтыра. Түнігер бастабын жекергеттер ғыранлары ұлан, 5 сыл ұстата тұрымнабыттарын чөпчі толырын, үріңілгені еміз әте дәлетерге қондықтоқтық үлеліяқтары. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Ольга Шепелева, Владимир Кабырин, Усалдан, Чухускай.